Lan cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai Cina. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar. Ya rupa-rupanya malas. Mulai Nabi itu ista'adha min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau malas itu dosa cilik. Orang Islam nak iskan kukur-kukur, wah betah karuan. Wes kon kongkoi, kon kukur, betah karuan. Mengenai jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin, perusak segala perusak. Ini termasuk al-faroh, sifat nganggur. Ini mufsidatun ayyam mafsadatin, dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi, ya, betul akumulasi, mereka males kan, males galang masa, males dinamika, bareng keselip wong gremeng, akhirnya nuduh Wahabi, kalah jurus menang nuduh, bener ora, pokoknya menang, bener gak penting, pokoknya, ada gedeng pokoknya, bareng kalah mbek Cina terus, wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara, karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir, kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mek jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Iki jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngen Pak. Ya wis nak ra mek bathi ya rasa dagang. Tak prai rongmu. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional, dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mentutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kayak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, itu piro Menteri Perdagangan ngumpulno. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Iku sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, engko meresu ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri.
Atus tepung ge sami. Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo males. Balik sing arep kacau balo mergo napa? Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari. Kenapa kemales? Itu saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin jubuk cuti. Wah akhirnya bengkak, biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah padahal wong males biaya tinggi, wong sibuk rapati rokok mergo kita itu sih sibuk lah, wong males sak men rokokan lha itu mbok hitung biayanya ya tinggi terus ora ngasil kok dhuwit tukang ngendakno napa rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiagai minal jibni apa? Minal kasal. Oh ini kita terus akan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira. Tapi tegese aja anut sira. Aja anut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laisa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan apa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ad dalan ati ayul qalb tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula maka ing apa faala nglakoni saulan bihi kelawan ma. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Ini ngerasa bener dewe, ngerasa sugih dewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong ndak iso jebrolno bumi ngene. Inna ka sak temne sira lan takhriqa iku ora bakal iso jebrolno sira al ardh ing bumi. Tafku bahate sing jebrolno sira ha ing ardh. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhirah ing akhire. Kalau itu maka bikibarika sebab mental sombong siro. Walan tablu walan ora tumeka siro aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne siro la tablu iku ora tumeka siro hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pamoko kali kaya apa tahtalu. Napa jenenge sombong siro. Misalnya sampean tanglet tapi tidak bagus bisa menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mulai temu ngono, jebule apa yang puncak Everest itu kudu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang to. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepe. Karena kowe mlete tenan kudune surat bergantung barang
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora buta wong liya ora li. Sebelum gletek isane selamat buta napa? Jagat. Lan pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku tak keren. Maksudnya matine cek terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril ngeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Iku mlebu nganti tok utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Uang lara ditrenggi, misale dilingkis, iki cek pantes. Pancen dilingkis kok gak lo, cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Perang lecehno tenan. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak kenan. Dadi pangeran ndek sunah nglecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadriba masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah mbek gajah itu gampang. Luwih gampang. Padahal jumlah gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah Pak. Gampang. Ya takokno pematung. Pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lha iki ora ana awak nonton bak udutan nyamuk. Mergo gajah cek kan ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis sak triliun ya nyamuk gedene ya padha, besane padha. Rak milih wis 50 juta lah gajah ya karwan iso. Turun gambare. Lah nak gajah di belalai cek gampang. Gajah itu belalai bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik di belalai. Belalai bolong itu piye lembang bolong itu belalai nyamuk. Bolong nek ora kesampean. Bolong iki belalai napa? Ya. Bolong iki belalai gajah sak penggawean. Bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing sangat ruwet teman-teman. Wes ngene. Lah anak nyamuk cuwili ijek wudu bolongi napa belalene. Wes ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks terus bareng alate spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Wes ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwili. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk, tetap napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi jadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Nah, jadi canggih nyamuk dibanding gajah, canggih napa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kowe nyamuk era iso. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Beda belalene lemes, tapi iso menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Makanya hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nganti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu aja. Iya ta nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud itu cek rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa?
Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong lu piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapo sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang iki. Mletene ngono mau dislametno sebuah jaket. Sebuah benda walang tabluhul jibala tulam. Nanti Imam Suyuti lenaf hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika utis kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut. Kullu dzalikal mazkuri utais kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dzalik. Darab jika menurut pengiran siro itu makruhan itu gedingi. Jadi kata mengkon kabeh, wow, aturan main hidup ya, aturan hidup, mulai oleh boros, oleh mateni anak, oleh ngurangi berbagai aturan hidup tadi, termasuk oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Lalu kata mengkon kabeh aturan hidup, norma hidup iku mimma wis setengah perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mau'idati tegese nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakna sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Alam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murnekna kum ing sira kabeh. Akhlasokum tegese murnakna kum ing sira kabeh ahli Makkah ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa murnakna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wa taqadalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tegese pira-pira anak wedok li nafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kelan penyangkaan salah sira kabeh. Benatum sak temne sira kabeh lata kuruna ngucap sira kabeh tidak dikatakan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksudnya. Nuduh Allah dia anak wedok. Dikatakan Cina dewi-dewi ini. Walaupun sarafnalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta itu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Qur'an niku wong untuk mauizah. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambah ya pokok anhum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa hak. Menika kula terangno sing menyangkut niki sing napa zalika mimma awha ilaika rabbuka minal hikmah. Ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan duniawi. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan,
atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka yu'minu billahi wal yaum, harus atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum maskura. Kan demikian, kalau bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangu murah kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah miliki orang soleh, orang dolim juga pun. Lah yang bedakna wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi ta'ala. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiang sing mboten soleh, ngekei tonggo 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikei gremeng tenan. Dol dhisik tau tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini raketun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan, tak kei jebule wong cek pancet. Itu paling rumah ponaan nih, rata-rata kenapa di paling nak ngelaan berak gedung, cilik tak rumah, gede-gede lalu, wah. Ya karena dia ngrumati dengan kompensasi sosial. Saiki jero sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilik tak rumah ben sampeyan aku tuwek diru. Beli bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Sekarang kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap problem. Lapor cung aku lorong biasa Pak D lorong tua ngerti. Orang mengerti komentari ya biasa wong tua gergas. Iya dong mereka kok es kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak muntua di meripate kunang ora loro. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekei kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Jadi kiai kudu ngoten. Jadi kiai nak rumah santri ikhlas gampang. Kok cah dulu-dulu, mbok dhuwit mbok ulang. Jadi lebih pada politik, beda kepentingan. Kiai ini P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nak ra ikhlas ati muloro ngenes tenan iki. Ngono kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati ngono ngambil kok. Enak ikhlas. Ikhlas iku gampang. Lu apa? Ikhlas.
Ikhlas gak mangan hati. Kalau kula misalnya krungu santri kula beda partai ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa pilihan wis. Kula ngerti lapuri misalnya Gus kula tak partene Gerindra wae ya gak masalah. Gerindra kayak Gerindra opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini ora Sunni, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nut'imukum liwajhilum jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas ini. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran, mainstream ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh, misalnya sholat utawa ninggone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte, ulama sedekah mbek maling ya wonten mawon. Ulama mulai di sini ngelatih wong ikhlas nganti ngoten. Abu Nabi nate cerita, dhisik ku ana ulama Bani Israil sugih. Nak sedekah senane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak Kiai. Ini cerita Nabi lho teng hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekeki penjelasan. Umumnya yang sedekah yang lonte itu perkara untuk awake, jadi kompensasi ini. Artinya umpama lonte-lonte itu untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah lonte, untuk sedekah ora usah kompensasi ini apa? Itu menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Mulai bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya ono maling itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang nggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Hasil dia menjelaskan, sedekah kuning lonte nak meno dadi tobate. Sedekah kuning maling ya nak meno dadi tobate. Sedekah kuning wong sugih nak meno gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Sampeyan pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Ajarane sithik. Nah kalau kiai-kiai sampai pikir, misalnya ngrumat kandhalem, itu paling ngekei mangan mbek uang jalan, itu nak sing medhit, uang makan mbek uang jajan, itu termasuk dianggap kiai lomo. Nak kiai medhit malah ngekei mangan tok, ora tau ngekei bu. Itu mungkin dihitung burah terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan tidak isak mono wis cukup, wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, dia ini bayar 600.000 murah kan. Gara-gara orang sopan 300.000 itu artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi yang andai kan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampai sedekah mbek sing nakal orang ana balikane blas gelem ra gelem dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu, sedekah wong soleh ya apik tapi sedekah wong nakal itu gak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal untuk sedekah mbok dienggo nyabu. Wong nakal mbok sedekah mbok dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana nih. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan padha nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh mesti rata-ruan. Lho saiki lho ini wacana, lho rungokno tenan nih. Mulane kiai-kiai saleh mulih dhisik wong nakal ora gedeng. Wong nakal asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong saleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong saleh, ya. Mergo jajal tahu kancanan kecil.
Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat. Misalnya teng desa mon sing nakal kelas amatir mawon ya, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Aku kancanan ning gerdu mulyane ra karuan, dimulakno kancaku. Rene diarani najis. Najis. Sampai aku moro mamneh, mbah. Coba kalau dia itu bersikap simpatik, mungkin cara berpikir dia rubah. Ya aku nakal ngene kok tetap dihormati, tetap patian. Sebelum aku salah, nyongkoku minta aja iku sah. Sebelum dia itu dikancani ya asik. Mungkin nerimanya urusan asik tadi kan. Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Makanya Nabi cerita dalam redaksinya Nabi, kana hibrun min ahbari Bani Israil. Termasuk dianggap wong pinter, orang yang ngambil sikap demikian. Coba kalau dulu kali Jogo gak gelem kancanan sinden, kancanan ketoprak. Mungkin nyanyian sinden mbek ketoprak urusan sek kabeh. Iki gara-gara ana susupane wali kan tembangnya ana tembang kalimat sodo barang. Kan lumayan numpang liwat timbang sama sama. Misalnya alat malahi, mbok haramno iku ya repot. Dia nak penyanyine serono karwan haram itu saja tidak murni karena musiknya, karena kasful awal. Nyatanya kalau alat musik yang sama dipakai opik, dipakai siapa itu hadat alwi, orang menjadi cinta Allah, cinta Rasul, sama-sama alat musik. Lalu kalau buatan pendapat, kiai sing haram alat musik fakot itu kalau buatan pendapat. Karena bagaimanapun haram semujma'al itu kasful auratnya atau siarul fasakohnya. Begitu, gitarnya sama originnya. Saya tidak mengatakan halal enggak ya, tapi harus ada perbandingan. Gitarnya sama, originnya sama. Saat dipakai opik, dipakai hadat alwong iso nangis. Sopo sing ora haru saat opik nyanyi Allahu Akbar. Nyanyi ini sulis tentang Rasulullah. Tapi saat dipakai penyanyi blotor ya wong sahabat tenan, kriminal kan. Tapi itu kan sudah kombinasi kan. Karena yang satu serbanan, ana musik lah ra ndadekno wong sahabat. Sing sitok wis musik ana wong uga ndadekno napa? Artinya kalau musik berdiri sendiri kan enggak ada jaminan sama sekali itu ke haram atau ke halal. Wong kiai sing ngaramno musik bedino nyetel opik mbek hadat alwi. Lha maksudnya piye to mbah menawa haram? Nah ini rapopo itu kan. Makanya Ibnu Hazm itu seorang ulama besar mati-matian dia darahnya nak musik haram itu keberatan dia. Karena dalam sejarah mesti begitu. Dulu ada Jalaluddin Rumi memanfaatkan musik untuk isek, untuk cinta Allah. Sekarang era sekarang saja kita menangi ono opik, ono sulis saja siapa. Itu sing orang karena dengar alunan-alunan itu menjadi mencintai Tuhan dan Roh. Meskipun musik yang sama digunakan orang-orang nakal yang kemudian menjadi nakalan juga menjadi maksiat. Makanya dari Ibnu Hazm jangan-jangan musik itu kayak peso. Peso nak gue masak, gue permatamu ya ibadah, gue nyusul uang ya dosa tenan. Ya artinya barang-barang ngono karek kegunaan ya kan. Ya tangan gue sujud di ganjaran tenan, gue jotosi uang ya maksiat. Sama seperti yang hadis pertama tadi. Alat kelamin wa fibut ya hajikum. Ketika kita ngumpul istri ya ganjaran tenan. Bandingannya saat haram ya dosa tenan. Karena ngendikane Nabi, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Mosok tiyang urusan syahwat ditulis ganjaran ya Rasulullah. Jawabin Nabi, iya nak dek ini digo haram ya dadi itu dosa. Artinya ya, sifatnya barang itu netral, bisa haram bisa halal. Mana kalau nyuwun teng mriki nggih liwat ngaji niki kita harus kembali pada khazanah-khazanah Islam yang luas. Termasuk sikap-sikap kontroversi seorang ulama Bani Israel yang diterima Rasulullah, senengane sedekah mbek maling, mbek wong zina. Makanya kita punya sejarah gitu. Dulu kita punya sejarah kayak Gusme, kiai sing ngancani wong fasik-fasik. Di Jakarta ada kiai-kiai kayak Gus Dur. Kita ndak bela ndak, tapi kita punya ruang, secara intelektual punya ruang untuk memberi hak mereka melakukan ijtihadnya. Nggih, sampean jangan salah paham ya. Kita bukan anti atau mendukung ndak. Tapi kita punya khazanah untuk memberi beliau-beliau ini ruang
Nggih. Ruang bahwa istihad itu tidak salah-salah amat, karena kalau orang kiai ngancani santri tok, orang sing ngancani wong nakal ora duwe kiai. Peluang tobatnya ndak. Kale lonte ora ono sing ini, terus to peluang tobatnya ora ono sing anda, ora ono sing anda. Paham ya? Dan ini khazanah dalam Islam, apa khazanah? Memang tidak harus sepersis itu, tapi khazanah. Dulu Nabi begitu. Cerita kita ada ulama yang perilakunya kontroversi, tapi itu diterima oleh konsepnya Nabi karena khazanah menjadi kekayaan kita. Umpama ana kiai sing gelem nyai ning rutan-rutan, kan kata di ustaz-ustaz sing disewa kepolisian bendina dakwahe ning rutan, orang nyai ning jamaah taklim ta teng budi rutan. Wong kok ngandani preman-preman sing penjara, tapi gara-gara ana kiai-kiai sing kurang pekerjaan ngono hikmahe gede. Mantan rutan sing tobat mergo zaman ning rutan dibina. Kita harus cukup punya khazanah. Itu kelebihannya kita sering baca hadis. Dalam hadis itu banyak cerita-cerita begitu. Karena apa? Setelah kita pikir kebencian terhadap maksiat, kebencian terhadap pelaku maksiat itu tidak murni karena maksiat itu. Kita masih punya stok nafsu untuk membenci itu. Iku rupa-rupanya mergora anak. Mane bener Nabi Ibrahim dinyak mbek pangeran. Kowe gedeng maksiat ku perkarane sitok kok him, ora maksiat kok mergora anak. Wonten cerita ngeten. Saiki sampean duwe tangga, katokan cekak blodor macake pornografi, ora sanak ora kadan. Cah wedok kok ngono. Iku wong ta wong. Dajal nek iku anak am ta pon am, muga pangeran nyepuro. Jadi kebencian kita pada maksiat karena itu orang lain. Ya jalan anak dewa ngiyangi. Artinya ada stok nafsu. Kemarin wonten cerita tenggene kitab-kitab tafsir, ketika Nabi Ibrahim nuri malakutas samawati wal ardh. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Beliau itu diterbangkan sampai ke aras. Kemudian sama Allah diperlihatkan orang-orang maksiat. Wong duraka nyewabu ngeflash. Pangeran takok wae Ibrahim, "Hei, cara kowe diapakno?" Bunuh saja Rasulullah. Ya Allah, mereka engkau kasih rizki tapi digunakan salah, bunuh saja. Mbak Allah dipateni dituruti. Ora dipikir mbak pangeran dituruti dipateni. Sono maksiat dengan bentuk lain nyembah berhala ya. Iya him cara kowe pateni mawon. Sing ngepek rezeki jenengan kok malah nyembah berhala. Suatu saat Ibrahim kan mateni anake. Dehim Ismail itu sembelih pateni. Dipikir Pak Ibrahim. Mulane darani yaumut tarwiyah mergo dari pangeran. Him kowe pas ngongkon aku mateni tak lakoni plang-plang, bareng aku ngongkon mbok piye? Harus jawab Ibrahim. Lho mergi niku nyangkut anakku lho Gusti. Akhirnya pangeran, ya padha wong nakal-nakal takokno bapake. Iku keputusane ora langsung dipateh. Ki ngongkon matani plang, wong mergo ora anak. Lan kula seneng saiki akeh anak kiai sing pacaran mbek cacah blodor wong nasional, pusing bapake. Buah bae kuwete gak boleh bocah wedok celananan kaosan ketat iki. Ndelok lagu sih seneng waduh. Akhirnya gedeng dikurangi, muga-muga cung dadi capek. Coba badhe mau pasut to saiki bodo enggak. Nah, mergo dhisik ra ono hubungan batin mbek dene, saiki dadi pacare anake. Akhire cung muga-muga dadi cah apik. Lah yang gladel. Karena kebencian kita pada maksiat itu tidak lepas dari nafsu. Mana dalam ilmu tasawuf itu tidak bisa hidup begitu, tidak bisa. Lalu kalau termasuk ulama yang sering lunga piambaan ngebis, biasa kalau anak itu nggak ngebis, dibuatan bajinan gitu biasa. Dan roh dunia, beneran apa? Dunia. Kalau ketemu orang nakal bolak balik, ketemu melete bolak balik, ketemu orang soleh gitu bolak. Ini kalau biasa mah bon, karena kalau ilmu kelas ngoten niku, pun kelas tasawuf. Ini roh dunia ini biasa man. Dicucuk uang biasa, dipisah you know, biasa. Nggak urap wis ngaten niki apa. Ya karena setelah dipikir itu benar begini. Maksiat itu pasti begitu. Kita benci maksiat, tapi sama-sama maksiat ketika itu anak kita kan ya Allah dengan paringi hidayat. Beri waktu ya Allah untuk dia
Mergo sing maksiat anake sam jajal sing maksiat wong liya. Wong ngono kok mbok beno to Gusti. Hanya karena itu udah anak ki. Ngene tenggene tafsir Munir teng kitab-kitab ono cerita, malaikat sing sok suci diwelehno pangeran. Gusti menungso iku do maksiat, tenane zina selingkuh. Mbok jenengan siksa. Dari pangeran kuwi ora apa. Jare kowe ora apa jare pangeran. Jawabane ini alamu malah alam. Tenan Gusti, manjer maksiat tenan. Lho mergo manusa tak kei nafsu, kowe iku sok suci mergo ora tak kei nafsu. Jajal tak kei tenan. Harut marut ku jajal. Dikai nafsu diturunno ning bumi. Lha coba pertama ku pinggir wong wedok adus. Nek cerita kita itu. Ada harut marut langsung diperkosa. Jare pangeran ya manusa nak ape zina ngenteni kerayu setahun 2 tahun ke malah langsung. Cek lumayan manusa cek tahun nimbang. Nimbang. Bareng kowe dikai nafsu turun pertama langsung apa? Jadi. Itu nunjukno betapa tidak mudah kita untuk anti maksiat dengan arti itu maksiat. Kita ternyata anti berkait dengan karena subjeknya, pelakunya tidak keluarga kita. Target kita ampun. Mana saat ini kata kiai-kiai kewala, godeng PKB dalam mantune PKB, godeng Golkar adalah besanan mbek wong Golkar. Mana keluar mbek partai kon gedeng teman-teman ya mau nggak SD anak pusing. Kayak kiai-kiai kuata, teng Rembang ya kuata, kiai godeng Muhammadiyah, lah anak kuliah pacaran mbek Muhammadiyah. Ampun tenan. Ya gedeng PKB ben anak pacaran kae. Pokoknya nak kena keluarga itu hampir lebur, tiang wis kena keluarga pengapes. Mana saat ini biasa. Saat ini biasa mawon. Makanya ini dalam khazanah Islam itu ada pilihan-pilihan dalam cara dakwah, cara ijtihad. Sementing kabeh iku faqru ilaw. Sementing kabeh iku udrabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Pun iki malam mengke ngono